Ansanak, ansanak? Ayun, thirsty, Brenda. Di magtingog si Brenda. She's Yan na. now. Na, hey Brenda. Hey, Brenda. You want to? You want to inom tubig? Thirsty tubig? Bisa ka sa putog English nak? Bisaya daw nak be. Ino Bisaya daw si Brenda be. You not inom tubig. Ansa sa? You not inom tubig. Louder. You not inom tubig, Brenda. You're not inom tubig. Bisaya, ina nga di ka inom to, dili ka mo inom og tubig Brenda. Ina, Dili ka inom tubig, Brenda. dili daw nagtan-aw lang man siya sa imo anak. Ana sa anak nga you are too cute daw.